Apo, Yu? Dak jalan kau? Duduk ai aku. Hah? Dak liburan kau? Oh, ini tahun akhir tahun, oi, tahun baruan. Tabung be lah, Yuk, duit aku, Yuk. Kapan lagi? Akhir tahun ni banyak musibah, banjir di mano-mano, angin topan. Jadi uji abahnyo mendingan di rumah bae, duitnyo ditabung. Oi, setahun sekali liburan tu ngajak anak. Kau ni cak takut nian duit kau habis. Bukan, ai lemak lagi investasi tabung gitu kan. Iyo, oi. Rasa. Kau ni jangan kau nyimpen-nyimpen duit kau rayapan, makan, makan rayap kau. Iyo. Jadi kau dak liburan ini? Dak galak kau bejalan? Nyate-nyate? Tahun baru di rumah bae. Oh, gilo, dak keluar duitnya. Kalau aku itulah bejalan ke mano-mano. Dak, aku dak. Jadi di rumah bae. Nabung be, nabung, nabung. Kau di rumah bae jadi ya? Yo. Nah, aku pinjam duit kau be. Aku nak jalan, oh, pengen, oh, tahun baru sekali-sekali. Pinjam berapo? Ya, 5 juta lah dah. Allah, Yu, aku be lagi tahan dak liburan. Kau nak liburan. Aku ni minjem, bukan nak minta. Aku ni balik dari liburan, aku balikke. Eh, sudahlah. Ayo liburan tahun kemarin. Duit aku belum balik-balikke. Balikke separuh. Ya, separuh lagi. Nah, lah nambah utang. Kira kalau lupo. Ini parah. Jadi, ya tahun kemarin belum bayar? Belum bayar. Nah, gile. Malu-malu tuh. Nambah utang sudah ya.